Hai ripengrang, Rimchaksotaia channel-ona namtokengakon bamo na·simang sakantin. Dakemina ia video-ode anga saksa student-ni YouTube-o request ka·gipani gimin skiatna gita am·enga. Bini request ka·ani gimin anga WhatsApp number on·ataha. Dakemina bia WhatsApp gita question-rangko click ka·emina watatahamo, iko solve ka·emina watatpabo inemina. Bini ia WhatsApp-o watatgiminko anga solve ka·emina watatskana am·engane. Dakemina ia binasan ong·ja, indiba na·simang sakantinan ong·gen aro poraienggipa sakantinan ong·gen mo. Unigimin ia video-ko man·a dipet sakantinan share ka·bobo, student sakantinan. Jedakode sakantian poraiskianio chu·sokgipa ong·angpachina, dal·angchuangpachina mo, A·chik sakantian. Aro ia video-ko bini request ka·ani gimin tarienga, miste anga request ka·nasan tarija, indiba tarina miksonge dongenga skangonin. Indiba ango textbook dongjani gimin anga start ka·na man·kujamo. Dakemina jekon bia click ka·e watata, uko mangmangsa da·ode ianonde solve ka·atagenne. Dakemina bini watatgipa question-ko niangskanamo maichim. Da·ode ian bini watatgipa question, see donaha iko screen-o. Da·ode iko maike solve ka·na nangachim bia dakchakatkubo inengamo. Da·ode question ong·enga, iade class 10-ni mathematics-na exercise 2A ine aganenga bia. Exercise 2A ina ia bia aganatenga. De textbook dongja, bini watatakosa iano solve ka·e watatskana am·engamo. Da·ode ong·enga ia question ong·enga, find the zeros of the polynomial inengamo. Da·ode ia on·sogiminrangara gimikan polynomial, number 1, number 2, number 3, number 4 mo. Gimikan polynomial, da·ode ini zero-rangko am·bo ine aganengamo. Maidake iani zero-rangko am·genchim, detail ino skianggenne. Dakemina maiko polynomials minga, polynomials banoni ba·a ikode anga ino skijoa, maina iko direct solve ka·esa mesokaigen. Jensalo class 10-ni mathematics-ko a·bachenggen, start ka·gen, ino anga che·em che·em dakpile details skigen maiko polynomials mingachim, polynomials banoni i·bachim, aro maidake polynomials ong·a ong·gija ku·bigen, aro maidake polynomials-ko banoniko maidake ong·kata, maidake uina gita man·gen, ia gimikan anga skigenne, polynomials-ni gimin detail. Indiba inode anga direct solve ka·e mesokangaigenmo, maidake iko solve ka·na nangachim. Da·ode, find the zeros means de, ia on·sogimin polynomial-rangni zero-ko am·bo ine aganengamo. Hai, number 1-oni start ka·angnamo. Number 1. Da·ode question number 1 de maichim x square minus 2x minus 3 bamo. Da·ode find the zeros ine bamo. Find the zeros of the polynomials means de ia x-ni value-ko am·na gita aganengane. Find the zero ine aganode pangnan right hand side-o zero dongna gita nanggen. Means de ia polynomial-ni zero-ko am·bo inode. Iara polynomial, ian right hand side-chi zero donataibo. Ian zeros of polynomials ong·a. Da·ode iara left hand side aro right hand side ong·aha. Da·ode ini highest degree-ara ino 2 ong·a, unigimin da·ode maichim quadratic equation ong·jokmo. Iara quadratic polynomial, maina highest degree 2, aro ia jakrachi donatjokode iara mai ong·jok, quadratic equation ong·jokmo. Da·ode quadratic equation-kora mai dake solve ka·na man·achim, dingtang dingtang dake solve ka·na man·a iko, indiba anga iko factorization method-chi solve ka·e mesokgenne. Factorization method-chi ong·gija quadratic formula-ko jakkaliba an·ching solve ka·na man·amo. Indiba anga factorization method-chi iko solve ka·e mesokgen. Hai, a·bachengana solution. Da·ode ino term gittam donga, ia first term, ia second term, ia third term. Pangnan quadratic equation-ko factorization method-chi solve ka·ode, ia skanggipa term-ko ia last term-chi multiply ka·na nanga. Ia coefficient of x square-ko ia constant term-chi multiply ka·na nanggenne. Da·ode ino coefficient of x square de ino 1 dongani chanchibo, 1 x square de 1 mo. Indiba 1-ko ino seja. Unigimin iano 1 dongani chanchichipo ino 1 into ia constant de ino minus 3. Da·ode 1 into minus 3 de minus 3 bamo. Da·ode ia 1 into minus 3-kon da·ode minus 3, ia apsan number-kon, ianibo da·o ia factor ong·gipakon apsan dake multiply-ni biapo iko plus dakatanga ong·ode baita man·gen an·ching. Plus into minus de minus, da·ode 1 minus 3 ong·ode baita man·gen, minus 2. Da·ode ia minus 2-ara exactly ia middle term-ming apsan ong·enga. Da·ode Minus 2-ni biapo an·ching 1 minus 3 sena man·gen, ba minus 3 plus 1 sena man·gen mo, je dakeba. Hai da·ode an·ching iako x1 ka·angna mo. Da·ode mai dake ka·anggenchimko x square, da·ode plus, minus 2-ni biapo maiko on·genok 1 minus 3, iano skanok ne, 1 minus 3, iano x donga, da·ode ia minus 3 equals 0. Achanchia ma·sirikengamo mo. Da·ode implies, da·ode maiko x square, da·ode plus de plus, 1 into x de x, da·ode minus 3 into x de minus 3x, da·ode ia minus 3 equals 0. Anga ka·sin niskengane, ade ka·angode ta·rakprete ka·ang man·aia basakobade. Ba man·a dipat anga ka·sin solve ka·na joton ka·enga. Da·ode, ia split ka·ani ja·mano ino ge·bri term sokba, first, second, third, fourth. Da·ode ia skanggipaming aro ia gnigipa term-niko common-ko sandigenok. Mai mai common dongachim ino. Ino x square, ino x ba mo. Da·ode x-ko common ra·na man·gen ino, ia ge·gnioniko. Da·ode x into ino something ong·ode ino x square ong·na nanggen. Da·ode ino x into x ong·ode ino x square-ko man·gen ba mo. Nibo x into x ino x square, da·ode plus x into ino something ong·ode ino x-ko man·na nanggen. Da·ode x into 1 ong·ode ino x-ko man·gen ba mo. Da·ode ia ge·gninikode common ra·man·aha. Man·chota, da·ode ia gittamgipa aro brigipa, ia last two terms-niko common ong·genok. Da·ode mai common donga ino? Minus common donga mo, minus, iaba minus. Unigimin minus common ra·genok. Aro ino 3 donga, 3 donga. Unigimin 3-koba common ra·genok. Ma·sirikengama? Da·ode minus 3 into something ong·ode ino minus 3x ong·na nanggen. Da·ode mai ong·genok ino x ba mo. Minus 3 into x, ino minus 3x-ko man·enga. Apsan daken minus into ino mai ong·ode ino minus ong·gen. Minus into ino plus ong·ode minus ong·gen mo. Da·ode minus 3 into mai ong·ode ino 3 ong·gen. Minus 3 into 1 ong·ode ino minus 3-ko man·gen mo. Man·chota equals to jakrachi 0. Ma·sirikama nitaibone da·one x into x, x square, x into 1, x, aro da·ode minus 3 into x, minus 3x, minus 3 into 1, minus 3 mo. Nikengama? Ibo minus into plus de ino minus. 3 into 1 de ino 3. Da·ode aro continue ka·angtaina. Ka·sin niskenga ara. Da·ode bracket-ni ning·o ia x plus 1 aro ia x plus 1 donga. Iko ge·gniko ge·sa dake seataiboha. X plus 1. Ini ja·manode bracket-ni a·palo mai mai donga, ia x donga aro ia minus 3 donga mo. Iko ge·sa dake x minus 3 dake a·palo seataiboha. Equals to 0. Da·ode ia ge·gni term sokbaha. Ia skanggipa term, ia gnigipa term. Da·ode iako iachi multiply ka·o jakrachi 0-ko man·enga. Suppose x into y equals to 0 mo. X into y equals to 0. Ong·ode ge·saoni ge·sade ino 0 ong·na nangtelgen. X 0 ong·na nanggen, ong·jaode y 0 ong·na nanggen. Y 0 ong·na nanggen, ong·jaode x 0 ong·na nanggen. Inosa jakrachi 0-ko man·gen. 0 into y ong·sa 0 ong·gen, aro x into 0 ong·sa 0 ong·gen. Ge·saoni ge·sade 0 ong·talna nangan ga·akenga. 0-chi maikoba multiply ka·osa 0-ko man·aba mo. Jakrachi 0 ong·na gitade ia term, ong·jaode ia term, ge·gnioni ge·sade 0 ong·telna nanggen. Suppose 3 into 0 ong·osa 0 ong·gen, 0 into 4 ong·osa 0 ong·gen. Ia suppose 3 into 1 ong·a, ode meke ia 0 ong·na man·jaoba 3-sa ong·gen ba. Unigimin ia ge·gnioni ge·sa term-de 0 ong·na gita nangtelgen. Ia jakrachi 0 ong·na gitade. Unigimin badiagipa 0, ma·siade ma·sitaija, 0 ong·nara nangtelenga, indiba badiagipa 0 ong·gen ukora ma·sijaenga, unigimin ge·gnikon an·chingde 0 dake ra·na nangaigenok. Unigimin mai dake segenok, either ine segenok mo. Either means de ge·gnioni ge·sa jeba 0 ong·na nanggen. X plus 1 equals to 0 or x minus 3 equals to 0. Ia ong·jaode ia 0 ong·na ga·akenga mo. Inosa ia jakrachi 0 ong·gen. Da·ode mai dake ka·genok, x plus 1 equals to 0 jokona, equals simply x equals to, ia 1-ko jakrachi ra·jokode minus ong·chakagenok, x equals to minus 1. Da·ode implies, iara mai ong·genok, x equals to, ia minus 3-ko jakrachi ra·jokode plus 3 ong·genok. Plus 3 means de 3 mo. Therefore, ini solution ong·aha, therefore, x equals to minus 1 or x equals to beta 3 ba mo. Ini answer ge·gni baha. Means de answer-ra mai ong·aha, minus 1 aro 3 ba mo. Ian answer ong·aha. Ian question number 1-ni answer ne. Da·ode ong·aha question number 2. Question number 2. Iako ripakatgenma, ka·machi ka·ango namgenma? Question-kon nikangjaenga. Damne ripakatjaba ong·aigenkon ka·machin ka·angsian mo. 49x square minus 64. Number 2. Number 2. Color change ka·atniko. Number 2 de 49x square minus 64. Iko ka·na ganenga mo. Da·ode ini 0-ko am·na gita ganenga mo. Da·ode mai dake am·genchim solution. Da·ode iaba ge·sa polynomial aro ini 0-ko am·na gita ganengaba mo. Da·ode mai dake segenok iko 49x square minus 64 equals to 0 dake segen. Maina ini 0-ko am·na gita ganengaba mo. Da·ode 49-ara mai? 49-ko mai dake sena man·gen? 7 into 7 de 49 mo. Means de 7 7s are baita mai dake segenok 7 square. Da·ode 7 square de 49. Igon mai dake iko sena man·genok implies ia 49-ko mai dake sena man·genok 7 aro iako x dake whole square dakna man·genok. Da·ode square 7 square ong·ode ia 49 aro ia x square-ni de ia x square ba mo. Apsan daken ia 64-koba mai dake sena man·genok 8 into 8 ba mo. 8 into 8 means de 8 square dake sena man·genok. 8 square equals to 0. Bilongen altuangeba mo. Da·ode ia formula-kode na·song ma·sienggen. A square minus b square gipa formula donga equals to a plus b into a minus b. Ia formula donga mo. Da·ode ia formula-ko ino apply ka·enggenok. Da·ode a-ara ino 7x aro b-ara 8 ong·a mo. Iko nisusaode a square minus b square. Da·ode 7x whole square minus 8 square. Iako compare ka·bo. Iako a ine chanchibo, iako b ine chanchibo. Mo, iano 7x de a, aro ino 8 de b ine chanchibo. Da·ode mai ong·gnok iko implies. Da·ode ia formula-ko apply ka·gnok. A plus b. Da·ode a plus b means de mai, a de ino 7x plus b de mai ino 8 ba mo. Da·ode aro formula mai a minus b. A de ino 7x minus b de mai 8 ba mo. 8 equals to jakrachi mai donga 0. Da·ode implies da·sio gita daken apsan daken iaba term ge·gni i·bataia. Ia term aro ia term multiply ong·enga aro jakrachi 0 ong·enga. Da·ode ia term ong·jade ia term 0 ong·na nanggen. Indiba badia term mancha 0 ikora uijaenga. Inigimin either setaigenok. Either 7x plus 8 equals to 0 or 7x minus 8 equals to 0. Da·ode mai dake segenok iko 7x equals to ia minus 8-ko jakrachi ra·ode minus 8 ong·gnok aro iko mai dake segenok 7x equal divided by 7 equals to minus 8 divided by 7 dake segenok mo. Iako x-ni value-ko nangengani gimin cut ka·na gita iko nike senga mo. Da·ode 7 7 cut ong·aha implies da·ode x equals to minus 8 divided by 7 ong·aha. Da·ode matchota. Da·ode iko ka·angskana da·ode 7x equals to jakrachi ra·ode minus de plus ong·gnok. Plus means de 8 mo. Da·ode implies 7x divided by 7 equals to 8 divided by, iachi 7-ko divide ka·ani gimin, chiba 7-chi divide ong·gnok. Ia 7 7 cut ong·jok implies x dongrikenga equals to 8 divided by 7. Ian ong·jok. Therefore, mai man·jok an·ching answer. Therefore, x equals to minus 8 by 7, minus 8 by 7, aro ge·sara mai 8 by 7. Ian answer ong·aijok. Ian question number 2-ni answer. Da·ode number 3-ona i·angskana mo. Da·ode question number 3 maichim, question number 3 de iniko nimingna setaiatna ne, angni WhatsApp watatgipa photo-niko niming setaiatna ka·machi, sengsrangkuba. Ka·machi angna mo, WhatsApp-oniko nimingna question-ko setaina nanggen, nikjawa kosakchiniko. Ino question-ko changsatai setaina, question number 3-ra maichim, question number 3, anga seatengane, 3x square minus 4 minus 4x ba mo, iako. Number 3, da·ode solution, naba tenga. Apsan daken ini 0-ko am·na gita ganenga, nigimin 3x square minus 4 minus 4x equals to 0 ba mo. Apsan daken iaba quadratic equation, maina ini highest power de 2 mo. Da·ode, mai dake segenok, Dade iade standard form ong·jaenga. Ia constant term de pangnan last-osa ong·na nanga. Minus 4 de last-o ong·na nanggen. Aro ia minus 4x de middle-o ong·na gita nanggenba mo. Dade iako arrange ka·e sete ong·ode mai ong·gnok. 3x square minus 4x aro ia minus 4 de last-chi angskagnok mo, equals to 0 dake ong·gnok. Dade mai dake iako solve ka·genchim. Da·sio agangimin gita ia coefficient of x square-ko ia constant term-chi multiply ka·na nanggen an·chingde. Dade ia 3 donga, 3 into ia minus 4 mo. Minus 4. Dade iako multiply ka·a ong·ode bata man·o, minus 12 man·enga mo. Dade iani factor-rangko am·na gita nanggen. Gimik ia minus 12-ni factor-rangko am·na gita nanggen ne. Dade minus 12-ni factor de mai ong·genchim, dade 2-chi man·genba mo. Dade ino 6 ong·genok, dade mai ong·genok ino dade 2 3 times ong·genokba mo. Dade ianoniko ia 2, 3 aro 2, 2 aro 3-niko sandina gita nanggen, iako plus ka·a ong·ode ia minus 4-ko man·na gita ne. Dade mai dake arrange ka·ode ia minus 4-ko man·genchim, ianoniko niangbo. Dade ia minus 3 ong·gen mo, ianode mainigimin minus 6 jokona aro inoba minus 3 ong·gen. Maina 2 into minus 6 minus 12, 2 into ia minus 3 minus 6 ong·genba mo. Dade ia 2 into 2 into ia minus 3, iko arrange ka·na gita nanggen, minus 4-ko man·na gita, ia middle term-ko man·na gita. Dade iko mai dake, maibode middle term-ko man·genchim, dade 2 into 3 ong·ode 6 ba mo, minus 6, aro ia plus 2, dakatabo ia factor-niko arrange ka·bo. Dade iko factor-niko arrange ka·a ong·ode minus 4 man·engaba mo, minus 6 plus 2 de minus 4. Dade ia minus 4-ara ong·aha, ia middle term-in exactly equal ong·enga mo. Da·ode minus 4-ni biapo maiko segnok, minus 6 plus 2 ba dikeba sena man·gen 2 minus 6, 6 minus 2 apsanaiba mo, minus 6 plus 2 dikeba seatabo aro 6 minus 2, sorry, 2 minus 6 apsan katta, nigimin dingtangani dongjaenga, sorry, kimitinga changaina. 6 plus 2 ba 2 minus 6 apsan katta mo, ia jekoba seatabo nike. Dade minus 4-ni biapo 2 minus 6 sena gita man·genok mo. Dade again continue ka·genok, 3x square plus, dade minus 4-ni biapo 2 minus 6 anga seskagenok. 2 minus 6, ino x de x minus 4 equals to 0 mo. Da·ode 3x square iko expand ka·genok. 2 into x de mai ong·genok, 2x ong·genok mo. Dade plus into minus de minus, 6 into x de 6x, ia minus 4 equals to 0 mo. Dade implies. Dade apsan daken ia skanggipa aro gnigipa term-niko common am·genok aro ia gittamgipa aro brigipaniko common am·taigenok. Da·ode ino mai mai common donga, iano aro inora. Ino 3 donga, inode maming dongja common, 2 aro 3-nide maming common factor dongjaba mo, nigimin maming common dongja. Da·o chanchibo x aro x square ba mo, x square x, ini common donga x mo. Da·ode x-kode common ra·man·aha, 3 de dongrikkuenga, aro ino x square donga, indiba x-kosan ra·a, nigimin ino x donggen. Da·ode nibo x into 3x equals to 3x square. Da·ode ino plus donga, ino plus on·bo. X into mai ong·ode ino 2x-ko man·gen. Ino 2 ong·na nanggenba mo. Nibo x into 3x equals to 3x square, ia plus plus x into 2 equals to 2x. Ia matchotaha. Da·ode ia last two terms-niko common am·gnok, ia aro iniko common mo. Da·ode iani aro ini mai common donga, minus common donga, aro 6 aro 2-ni common factor mai donga, 2 dongaba mo, 6 aro 4-ni niba. 6 aro 4-ni common factor 2, maina 6 equals to 2 into 3 aro 4 equals to 2 into 2 ba mo. Ino common factor mai ia common dongaba mo, 2 donga. Nigimin ino 2-ko ra·na gita man·gen. 2 common ra·aha. Da·ode x dongja, ino x donga mo. Nigimin x de common ra·na gita man·jawa ino. Da·ode 2-chi ino multiply ka·ode ia 6-ko man·na gita nanggen. Da·ode 3 ong·gnok mo, 2 3 sa 6, aro ino x donga, iko x dakataibo. Da·ode aro minus into ino something ong·ode ino minus ong·na nanggen. Minus into plus sa minus ba mo, ino minus into plus ino minus. Da·ode 2 into mai ong·ode ino 4 man·gen. Ino 2 ong·na nanggenba minus 2 into plus 2, ia 4, minus 4 ba mo, equals to 0. Bilongina altuaba mo. Da·ode 3x plus 2, ia 3x plus 2, apsan bracket-o, nigimin iko ge·gniko ge·sa dake seboha. Da·ode 3x plus 2, aro bracket-ni a·palo x minus 2. X minus 2 equals to 0. Da·ode apsan daken da·sio ka·bagimin gita Ia ge·gni term multiply ong·o right hand side-o 0. Unigimin ia term ong·jode ia term ge·gnian 0 ong·na gita nanggen mo. Ge·sani siksik 0 ong·na gita nanggen. Tade either 3x plus 2 equals to 0 or x minus 2 equals to 0. Tade iko implies, ka·ode mai ong·gnok 3x equals to, ia plus 2-ko jakrachi ra·ode minus 2 ong·gnok, implies tade 3x divided by 3 equals to minus 2 divided by 3. Tade ia 3 3 cancel ong·gnok. Tade mai dongrikenga, x equals to minus 2 by 3. Ia answer ong·jok. Tade iko ka·ang ong·ode mai ong·gnok, x equals to, ia minus 2-ko jakrachi ra·jokode 2 ong·gnok. Therefore, mai ong·jok, x equals to, baita man·aha, minus 2 by 3, aro ge·sara maichim 2. Ian an·chingni answer ong·aiaha mo. Bilongen altuabo mo. Da·o last number-ko ka·angtaina. Last number-ara maichim, question-ko setaina. Question setaina mo question-ko. Tade last number, ia question number 4. Question number 4 ong·aha, 4 root over 3 x square plus 5x minus 2 root over 3 mo. Ini 0-ko am·na gita aganengaba mo. Iaba bilongen altua. Ia root over dongani gimin haida rakani chanchinaba donga. Indiba bilongen simple, bilongen altua. Iaba name nikaibo ma·sie ka·gen mo. Solution. Nake ka·genchim. Tade 4 root over 3 x square plus 5x minus 2 root over 3 equals to 0 ba mo. Ini 0-ko am·na gita aganenga ba x ni value-ko am·na gita aganenga. Tade pangnan ia quadratic equation-ko solve ka·ode ia skanggipa term-ni coefficient-ko ia constant term-chi multiply ka·na gita nangaba mo. Ia coefficient of x square de maichim 4 root over 3. Aro constant de ino 2 root over 3. Iko multiply ka·gnok tade. Tade multiply ka·ode baita man·gen, ino side-o ka·e mesokatna 4 root over 3 into minus 2 root over 3. Iko multiply ka·ode baita ong·gnok. Tade root over 3 into root over 3, 3 ong·gnok. Into tade iade 4 into iade minus 2 mo. Tade ia factor-onikon arrange ka·emina an·ching ia 5-ko man·na gita nanggen, ia middle term-ko man·na gita nanggen, factor-ko. Tade iko factor-ko expand ka·angtaina. Tade 3 into 2 into 2 dake sena man·gen. Maina 4 de 2 into 2 into minus 2. Tade ia factor-oniko arrange ka·emina plus ka·o ia 5-ko man·na gita nanggen, plus 5-ko. Mai dake man·genchim iko nina mo. Mai mai number-rangko ino arrange ka·genchim ong·ode 5-ko man·genchim. Tade nibo ino. Tade iako minus 3 ine chanchim. Tade iko minus 2-ko plus dakeming iachi minus 3-ko ra·skabo. Tade into 2 into 2 into 2. Maina ia 2-ni mikkango minus dongabako ia 3-chi ra·baska. Mo apsan katta, iko multiply ka·ode, ia apsankon man·aigen, 4 changgni 4, 4 changgni 8, 8 changgittam 24, minus 24-kon man·aigen mo. Tade mai gnok, 2 chang 2 chang 2 de baita 8 ba mo, 8. Tade ia multiplication-ni biapo plus on·ode, aro chi minus 3-ko on·a ong·ode, tade mai gnok, 8-oniko 3-ko minus ka·atode baita ong·gnok, 5 dongrikenba mo. Uni gimin da·ode, 5-ni biapo 8 minus 3 sena gita man·gen an·ching. Minus 3 plus 8 means de ikon dake sena man·genba mo. 8 minus 3 simple ba mo. Iako 8-ko skang seming, ia minus 3-ko ja·man seatskaibo. Tade 5-ni biapo 8 minus 3 segnok mo. 8 minus 3. Iani biapo 8 minus 3 seatskagnok. Hai, ka·angna joljol. Bilongen altua mo. Tade 4 root over 3 x square plus, tade 5-ni biapo maiko segnok, 8 minus 3-ko segnok. 8 minus 3, tade x de x minus ia 2 root over 3 equals to 0. Chanchia ma·sirika mo, bilongen altuaba mo. Tade mai gnok, apsan dake seangpalaibo, iko expand ka·gnok mo. 4 root over 3 x square plus, tade 8 into x de 8x minus 3 into x de 3x minus 2 root over 3 equals to 0. Da·ode ia first two terms aro last two terms-ni common-ko am·taina gita nanggnokba, an·chingde. Am·taina gita nanggnokba. Maini gimin pangnan quadratic equation-ko factorization method-chi solve ka·ode last chibakde Ia first two terms aro last two terms-ni common-ko ra·emina bracket ning·o serongaba mo. Da·ode implies, da·ode ino, iako anga step 1 seatene ne, saoba confuse ong·taigen ja·mande. Hai, iko step 1 ka·angtaina. Da·ode an·tangho na·song maikon dakanga, uirikjao mo. Step 1 seangtaina apsankon, 4 root over 3x square plus 8x minus. Da·ode 3-ko mai dake sena man·gen, root over 3 into root over 3 dake sena man·genba mo. Maina root over 3 into root over 3 de 3 ne, iko gisik ra·bo. Da·ode iko mai dake sena man·gen, root over 3 into root over 3x minus 2 root over 3 equals to 0. Ino 3-ko root over 3 into root over 3 dakataha. Iko gisik ra·bo iakon. Da·ode maikenok implies, da·ode ia first term aro second term-ni common ka·amo. Da·ode 8-ara 4 into 2 ba mo. Da·ode 4 aro 8-ni common factor-ra 4 ba. Unigimin 4 common donga ino, aro ino x square donga, ino x donga. Unigimin x ge·sa common ra·na gita man·gen. Da·ode mamung common dongja, root over 3 ino dongja mo. Da·ode maikenok 4-kode ra·man·aha common, aro x-ko ra·man·aha common, ino x ge·sa dongkuenga. Aro ino root over 3 gitcha mo. Root over 3, aro ino square donganigimin x ge·sa gitchakgipa dongaha. Plus, da·ode 4 into ino something ong·ode ino 8 ong·na gita nanggen mo. 4 into 2 ong·ode ino 8-ko man·gen. Da·ode 4, ia x-kode ra·man·aha, ia x de dongjaha. Nibo 4 into root over 3, ia 4 root over 3, x into x, ia x square. Da·ode plus, ia plus, 4 into 2, ia 8, ia x de x. Da·ode ia last two terms, ia aro ia mai common donga? Da·ode minus, ia minus, minus common donga. Ja·mano mai common donga, root over 3, ino root over 3 common donga, unigimin root over 3. Maini gimin anga iko 3-ko root over 3 into root over 3 dake seaha? Common ra·na gita mo. Maina ino root over 3 dongani gimin. Common ra·na man·na gita anga iko 3-ko root over 3 into root over 3 dake tariaha ino ne. Da·ode ino x donga, ichide dongja, ino 2 donga, ichi dongchikaja. Ino mamung common dongjahaba mo ino. Ino da·ode maikenok ino bracket on·a doba. Root over 3-kode ino ra·rikaha dongjaha. Ino mai donga, root over 3x dongrikengaba mo, root over 3x. Da·ode minus into mai ong·ode ino minus ong·gen. Minus into ino plus ong·ode ino minus ong·genba mo. Da·ode root over 3-kode ikode ra·man·aha. Da·ode mai donga ino 2 donga, 2 gitchakgipa iano i·bagnok. Equals to jakrachi mai donga, 0. Bilongen altuba mo. Da·ode mai dakgnok, ia root over 3x plus 2, iaba root over 3x plus 2, exactly same, unigimin ia bracket-ni ning·oniko ge·sa dake setaiboha. Root over 3x plus 2 equals to, sorry, iko direct seatman·enga mo, 0 ong·ja mo. Da·ode ia ge·gniko ia ge·sa dake seaha, da·ode bracket-ni a·palo 4x minus root over 3. 4x minus root over 3 equals to jakrachi 0. Bilongen altuba mo, implies, da·ode, da·sio angni agangimin gitan, ia first term aro second term multiply ka·o right hand side 0. Unigimin ia ong·jaode ia 0 ong·na nanggen. Unigimin either on·emo iakoba, iakoba ge·gnikon 0 dakna nanggen. Either root over 3x plus 2 equals to 0 or 4x minus root over 3 equals to 0 ba mo. Da·ode mai dake ka·gnok, root over 3x equals to ia plus 2-ko jakrachi ra·ode minus 2 ong·gnok. Da·ode implies ia x-ni value-kosa nangenga, unigimin root over 3-chiko divide ka·gnok. Root over 3x divided by root over 3 equals to minus 2 divided by, apsan daken iachiba root over 3-chi divide ka·gnok. Da·ode root over 3, root over 3 cancel ong·aha. Ka·machi angtaina, da·ode equals, implies, da·ode x dongrikenga, equals to mai ong·jok minus 2 by root over 3. Ia x-ni value. Aro iko ka·anga ong·ode mai ong·gnok 4x equals to, ia root over 3-ko jakrachi ra·ode plus root over 3 ong·gnok. Implies 4x divided by 4, root over 3 divided by 4 ba mo. Da·ode 4, 4 cancel ong·aha, implies x equals to root over 3 by 4 ba mo. Therefore, last answer mai ong·aha, therefore, x equals to mai ong·jok minus 2 by root over 3 aro root over 3 by 4. Ian last-gipa answer ong·aiaha. Iasan. Bilongen altuba mo. Anga chanchia angni skiako ma·sirikenggnok, anga ta·rake skiataiaha, indiba jensalo anga class 10-ni mathematics-ko name skigen chem chem. A·balchengaoni maidake solve ka·na nanga, maiko polynomial minga, aro maidake polynomial-ko a·balchenge solve ka·a, iko skiode name ma·sigenmo, indiba da·al ia video-ko direct nichrakaigiparangde ma·sijanaba donga name. Indiba ma·sina gita jotton ka·bo, ma·siaigen, ka·sine nibo, ka·sine nitaitaibo, unode ma·siaigenmo. Iasan aro poraienggipa sakantinan share ka·bo aro ma·siatbo anga ia channel-o mathematics aro English-ko skienga inemina chadambe sakantinan aro poraienggipa sakantinan. A·chikrangde indinan maths man·ja, mathematics weak ong·a, fail ong·bisongamo, unigimin sakantinan ia video-ko share ka·jagenchimoba channel-ni gimin uiatpabo. Anga ja·mano a·bachengaoni skanggipa chapter-ni serial by serial skimina ia channel-o upload ka·enga ne. Mitela sakantikon nisoenganina aro chanchia sakantinan dakchakani ong·genmo. Bye bye.